Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Лаҵарамза 15 инаркны арыжәтә ыжәны аԥсҟы акразы ирыдыркылаз ақәнага алҵшәақәа. Аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, аполковник Свиатослав Саӷариа. Хәышықәса раԥхьа Гәылрыԥшь араион аҿы иаԥҵаз анаплакы аҽарҭбаауеит. Абарҭ аминуҭқәа рзы Аҳәынҭқарра Ахада Иусбарҭаҿынтә иҳауз аинформациала, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Иусԥҟала имаҵзура аҟынтәи ихы дақәиҭтәуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Вальтер Быҭәба. Егьи аусԥҟала Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрс дҟаҵоуп Роберт Киут. Аамҭала ашәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы инапынҵақәа рынагӡара Ахиба Ҭемыр идҵоуп. Мызкы аҩныҵҟа 239-ҩык амашьына рныҟәцаразы аршаҳаҭгақәа рымхуп. 30 нызқь мааҭ ахараԥса дыршәоуп арыжәтә ыжәны аԥсҟы ахьыркыз азы. Ашықәс аҩныҵҟа ҩаԥхьа арыжәтә ыжәны иаанкылахо 15 мшы рықәҵахоит, амашьына рныҟәара азин рымххоит шықәсык. Иаҳҳәап, амашьына рныҟәаразы аршаҳаҭга змыхәо, аха ихы итәны аԥсҟы икызар, хәымш даанкылахоит, даҽа шықәсык амашьына рныҟәара азин имххоит. Абри атәы аинформациатә маҵзура Аԥсны иахьа иазеиҭеиҳәеит аҳәынҭавтоинспекциа аиҳабы инапынҵақәа аамҭала иназыгӡо Лоу Инал-иԥа. Аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, ахԥатәи абаталион аштаб аиҳабы, Леон иорден занашьоу арратә иустициа аполковник Свиатослав Саӷариа. Наунагӡа абзиараз ҳәа иарҳәарц инеит иуацәа, иҭынхацәа, ауаажәларра. Анҵамҭа акадрқәа ҳзаарҭеит Гәдоуҭатәи ателехәаԥшраҟынтәи ҳколлегацәа. Шәахәаԥш Шьазина Ханагәыаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Лыхны ақыҭан ииз Свиатослав Саӷариа изҳаит ҳәоуеиқәшәарыла инхоз аҭаацәара ду аҿы. Иара ԥсуала иааӡаз, згәырҵҟәыл бзиаз, иаамысҭа ашәаз уаҩ наган. Еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы аус иухьан, аԥхьагылаҩ, ауаҩы изааигәаз згәы былуаз, абас даанхеит Свиатослав Саӷариа ибзианы дыздыруаз, изааигәаз иҩызцәа, игәылацәа, иҭынхацәа ргәалашәараҿы. Иаб адунеи аниԥсаха, аҵара дуқәа ихы дацхрааны, цхыраарак имоуӡакәа аҵара дуқәа дрылгон. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет азинҭҵааратә факультет далганы иналукааша азинҭҵаара аспециалистны абас даагылоуп. Арайпо захьӡыз убра Геннади Гагулиа дахагылан, раԥхьаӡа абри убра аусура далагон, иуристк иаҳасабала. Уи аамышьҭахь ашәахтә маҵзураҿы аус иуан. Убри ашьҭахьы абрахь дыргот, диргот асуд еилыргара аӡбарҭа ашҟа убрахь диаган. Дахьыҟазаалакгьы раԥхьатәи ишьаҿақәа аныҟаиҵоз, иалукааша, иҟәыбҷара, иуаҩра, иламыс аарԥшны, зхы-пату ақәызҵоз, иҟәымшәышәӡа, иҳалалӡа иҟазҵеины абас дыҟан. Даара иӷәӷәаны ҳиқәгәыӷуан. Свиатослав Владимир-иԥа Аԥсны ахақәиҭра зхы иамеигӡакәа агәымшәара ӷәӷәа аазырԥшыз афырхацәа дреиуан. Иара Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ахы инаркны дахысит. Ахԥатәи абаталион аштаб еиҳабыс дыҟан, ианашьоуп Леон иорден. Аибашьра ахымҵасы аԥхьагылаҩцәа дыҟан. Абри Гагра анҭацәа аамышьҭахь иалагеит абаталионқәа реизгара. Убри абаталион еизга, ахԥатәи абаталион, аштаб еиҳабыс даман иара. Аԥсуа хаҵа уаҳа зҭахымзар, игәы былуан. Ахәрақәа иман, изныкымкәа-ҩынтәымкәа ишьапы данаақәгылакгьы, иаразнак иабџьар аашьҭыхны идарагьы дцон афронт ахь. Свиатослав Владимир-иԥа ахӡыргара бзиа ибомызт, сҩызцәа исыцәҭахаз ашәҟәы ианым, џьаргьы рыхьӡ ҳәам ҳәа ихы иахибаауан. Аибашьра ду ашьҭахьы уа инымҵәеит ҳаибашьра, ижәдыруа Дгал иҟаз ахҭысқәа. Акакала иахьабалак, аштаб арезерв абригада иҳамаз Гәдоуҭа. Аштабра инапы Гарик Саманба абра дыҟоуп, еиҳабыс дыҟан, Буза рыцҳа Гәынба адунеи иԥсаххьеит. Убри еиҳабыс даныҟаз, Аԥсны афырхацәа абри дрывагыланы, иахьабалак убра Ирымаз аҭабиақәа иҿыцны аибашьра иҳақәлац рыгәҭакқәа ԥыххаас иқәызҵоз аҵаҩцәа иреиуаз иакәын. Аибашьра ашьҭахь 1999 шықәса ианвар мза инаркны Свиатослав Саӷариа аус иуан Аԥсны арратә прокурор ицхырааҩ еиҳабыс. 2002 шықәсазы дҟалоит арратә прокурор ихаҭыԥуаҩыс. 2003 шықәсазы дҟалоит Аԥсны аҳәынҭқарра арратә прокурорс. Анаҩс диасуеит арратә усӡбарҭахь, иахьа уажәраанӡагьы уи напхгара аиҭон. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны Свиатослав Владимир-иԥа ихы ааирԥшит ламыс цқьалеи ҭакԥхықәралеи апринцип иқәныҟәоз усуҩны. Иара иусуразы изныкымкәа далыркаахьан. 1998 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа арратә прокуратуреи арратә усӡбарҭеи рҿы абри иааиԥмырҟьаӡакәан аус иуан. Славик сара дыздыруеижьҭеи 40-ҟа шықәса ҵуеит. Раԥхьаӡатәи амш инызбаалаз агәыҳалалра, агәыцқьара, узықәгәыӷуа аҩыза, абри аҩыза аҟазшьақәа иахьа уажәраанӡагьы иара иманы дааит. Свиатослав Владимир-иԥа анышә дамардеит иқыҭа гәакьа Лыхны. Иара дыздыруаз зегьы ргәалашәараҟны наунагӡа даанхоит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Хәышықәса раԥхьа Гәылрыԥшь араион аҿы аҵыҵындра аарыхра знапы алазкыз Абдулла Ажәба маҷ-маҷ иус ирҭбаауеит, ихы ԥишәоит егьырҭ акультура хкқәа рааӡараҿгьы. Ҳкорреспондент Сариа Кәарцхиаԥҳа агроном дицәажәеит, аҵыҵындра агьамагьы лбеит. Арԥхарҭа уанныҵало, улаԥш нарықәшәоит иҟаԥшь-ҟаԥшьӡа ихшьу ацыцындрақәа. Акәша-мыкәша зегь ԥашәӡа ирыцқьаны иҟоуп, аха уи шаҟа џьабаа ацу, шаҟа ачҳара аҭаху ибзианы еилкааны ирымоуп уи знапы алаку аԥшәмацәа. Акәамаҵама рацәа зцу ари аус Гәылрыԥшь араион аҿы хәышықәса раԥхьа напы аиркит Баҭалбеи Аҩӡба. Араҟа иааизакны 230 нызқь шьапы ацыцындра асорт Альбион еиҭаҳауп. Это Альбион сорт всегда дают. Саже до Нового года будет у меня клубника. 2 месяца она спит, 10 месяцев дают. Здесь продаю, мы Сочи филиал не открываем пока. А только в Абхазии, да, вы продаёте? Только Абхазия, потому что это, если ты Сочи, Мочи открываю, Россия. Раньше мы открываю, сейчас не получается, ты понимаешь? Это если ты день собираю 2-3 тонн клубника, можно открывать. Клубника это не держи. Это если ты сегодня собрать, свежий надо продавать. А сколько вы в день клубники, вот сколько вы можете собрать тонн? Тонн не собираю мы. Тонну не собираете в день? Нет, нет, где тонн? 100 килограмм, 150 килограмм, 200 килограмм, так получается. Аҵыҵындра ахьҭа азычҳаӡом, аԥхара дназымха маҷк иканӡахоит. Уи аҿыхра, изҭарҵо аихыргылара, аҵәахра ҷыдала иазнеитәуп. Иаҭахуп ахылаԥшра. Уи ааӡарҭаҿы иақәнаго аҳауа ыҟазароуп, иара убас ақәоурақәа ирцәыхьчалатәуп, мамзар ибаауеит. Араҟа адәахьтәи қәацәаҳәақәа уԥылом. Уигьы машәыршақәа иҟамлеит. Адәахьы лассы-лассы изызҳауа аҳаскьын арыцқьара ианахьымӡоз аҵыҵындра ԥырхага анаҭон. Убри аҟнытә иӡбан иаркны аарыхра, цәыкәбарла аӡы аиуа. Потому что клима, сухой клима нету здесь. Всегда сырость, ты понимаешь? Это если ты улица посади клубника без теплицы, это ничего не получается. Сегодня ты посади помидор, посади, огурец посади, всегда надо лечить, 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 не помогают. Это капельное орошение? Конечно, капельное. А смотри, всё капельное разрешение здесь. Капельный идёт, здесь всегда поливаю. Араҟа аамҭа иашьашәало атехнологиақәа рхы иадырхәоит, уи иагьрықәҿиоит ҳәа азгәеиҭеит анхамҩа-агроном Абдулла Ашәба. Иахьазы араҟа аус руеит 30-ҩык инарзынаԥшуа аусзуҩцәа. Аусура нап адыркуеит ашьыжь асааҭ 7 инаркны, аԥхынра аамҭазы русура асааҭ 5 рзы иалагоит. Смотри, сейчас вот это надо всё чистить. Люди надо работать. Сейчас, если вот это не чистим, вот это новый цветок не дают. Вот это старый лист, всё надо убрать меня сейчас. Сейчас во второй раз работа идёт меня. Яъни сейчас мы видишь, день продаем 150-200 килограмм клубника. Получается, ты возьми 20 тысяч, 25 тысяч деньги. Здесь люди надо, сейчас меня надо, наверное, максимум 50 человек работа. Это чистит, идёт 50, 70, 80 тысяч деньги. Ты понимаешь? То есть расходов больше? Очень большое это. Сейчас мы собираем клубника, да, 15-20, один месяц собирать, собирать, собирать. Когда листья начинают сухой, это вот это старые листья, надо всё убрать, потому что у меня другой это сорт, это Альбион у меня. Если вот это чистить нету, она не даёт дальше. Смотри. Скажите, а вы не планируете расширить как-то производство клубники, другой сорт ещё завести? У вас был раньше ещё другой сорт. Другой сорт, смотри, без ремонта не получается. Аусзуҩцәа дыруаӡәкуп Беслан Қаба, иара ара ҩышықәса аус иуеит, иусгьы ҭакԥхықәрала дазнеиуеит. Алечение ҟаҳҵоит, нас, рассада, се, нас, еиҭарҳауа алечение ҟаҳҵоит, аящик рҭахума, нас, абас ҳрыцхраауеит. Ҳлафахәы цәгьаӡам, ҳдыргәаҟӡам, ианаамҭоу иҳарҭоит, инахәҭоугьы иҳарҭоит. Аха шәара хаҭала шәабантәи аҟоу? Уарча. Ара аус зуа зегьы аҭыԥантәи ауааԥсыра роума? Абра инхоит Уарча, Седово, Драндантәи аауоуп. Аԥснытәиқәа роуп зегьы? Абратәиқәа роуп зегьы аус зуа. Араҟа егьырҭ ауҭраҭыхқәагьы аадрыхуеит. Аҵаҵындра инаҷыданы арԥхарҭаҟны еиҭаҳаны ирымоуп апомидор, апатраџьан, апырпыл. Здесь есть это почти 5000 общем помидоры. 5000 корней есть. Если нормально это, 2-3 килограмма возьмём каждый корень, нормально будет. Больше и не будет, я думаю. Болгарский перец у меня нету, мало. Мало вообще. Баклажана 5 соток. Горький перец есть у меня, почти 1 гектар. Местном рынке, да? Местный рынок, да. Местный рынок. Потому что это много нету. Если ты Руссию отправляешь, надо это 10 гектар, 20 гектар делать, ты понимаешь? Мы здесь продаём. Каждый день что собираем, 100 килограмм, 150 килограмм, рынок отправляем, продаём всё. Гәылрыԥшьтәи аҵаҵындра ааӡарҭаҿы есыҽны аус еилашуеит. Араҟа аҽаҩра аҭагалара мҩаԥыслоит ааԥын инаркны ԥхынҷкәын мзанӡа. Иара шәырхк ахаҭа акәзар, иахьҿоу убла хнакуеит, иахылҵуа афҩы еиҭаҳәашьа амам. Ари аҩыза абеиара ҳаналаҳа, хымԥада аҵаҵындра агьама мбакәа ҳзаҩымсит. Аусзуҩцәа ракәзар, агәыӷра аадырԥшуеит, рнапы злаку аус бзиа шакәу. Гәазыҳәарас ирымоуп иаадрыхуа аалыҵ хаҳара аиуп ҳәа. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи ақалақь аусӡбарҭаҿы ихыркәшоуп Ҳаџьараҭ Џьопуа иганахьала ашьаухатә ус ахәаԥшра. Атәыла апрокуратура ахада асаит адырра злаҟанаҵо ала, Ҳаџьараҭ Џьопуа Раиса Аганиан лышьразы ахара идҵаны жәшықәса аҭакра иқәҵоуп. Хышықәса раԥхьа Раиса Аганиан лыдгьыл ҵакыра акәша-мыкәша рыцқьаратә усурақәа мҩаԥызгоз Ҳаџьараҭ Џьопуа ашәырҵлақәа ҩба ԥиҟеит, убри иахҟьаны аԥшәма ԥҳәыси иареи аимак роуит. Ҳаџьараҭ Џьопуа ашҭаҿы иԥыхьашәаз алаба шьҭыхны аҩны дыҩналан, Аганиан акырынтә лабала диҟәаҟәеит. Уи иахҟьаны лара лыԥсҭазаара далҵит. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, арашәара мза 14 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, адыд мацәыс ҟалоит, анаҟә хылоит. Уахынла 16-21, ҽынла 22-27 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 21 градус ыҟоуп. Абри ала амш еиқәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.